dyma Harrington. Wild ar cyffyrddiad i fewn i'r coach, mae Noe Edwards a gol gynnar! Y gol gynta yn y gyngreir i Cei Connah. Llai na 2 funud ar y cloc am symudiad slick gan yr ymwelwyr. A Noe Edwards yn rhoi Cei Connah ar y blaen y Seintiau Newydd dim. Cei Connah 1. Daniels. Dyma Mariet. Chislevic. McManus ar ymyl y cwrt. Dyma McManus yn ôl i fewn i Chislevic! O, oh, symudiad campus unwaith eto. Y cyffyrddiad bach gan Declan McManus. Ac Adrian Chislevic yn union i'r sgwrt. Leo Smith. Dyma Clark wedi gweld yr hediad gan Jordan Williams. Jordan Williams! Y drwodd ar y golwr ar arbediad gan Andy Firth. O, mi nath o'r ongl yn unlem yn y fan yna, Andy Firth. Mi nath o'n dda. Bradley wan, so mae gen o len fan hyn i fesur y croesiad. Bradley'n gwneud hynny. Peniad ar draws gan Nash ar arbediad yn un rhagorol gan y golwr. Bron a'i gwiro i rwyd i hun gan Ryan Astles. Arbediad campus gan Connor Roberts. Wel, dwi'n teimlo yna leif yn yr ochr gosna gan Aaron Williams. Williams, mae Jordan Davies ar yr ochr bella. Williams os a greisiad i fod ar bel i gen rwyd a Jordan Davies. Hyfryd gan Cei Connah. Amddiffyn y Seintiau methu delio efo cyflymder Aaron Williams. A Jordan Davies yn rhoi Cei Connah nôl ar y blaen. Gwan, ta, mae yna le fan hyn i Clark, mae yna le ar yr ochr bella gan Daniels. Drwchwch ar y lle sy'n gynnu fo. Mae Jordan Williams yn y canol, mae McManus yna hefyd y bel a draws y gol. Chislevic! A mi groesodd hwnna'r llinell do'n wir. A barodd mantais Cei Connah gwta 2 funud. Ail gol Adrian Chislevic. Wel, am games gynnu ni yma. Dim yn hynny'r amser eto, Seintiau Newydd 2, Cei Connah 2. A chyflymder y Seintiau Newydd. Croesiad Daniels, yna gan Chislevic. Dom i groesodd i'r llinell. Bel i gyfeiriau Jordan Davies. Cael ei fugilio gan Chris Marriott. Wanta. Mae Josh Williams yn y canol. Mae Mike Wild yna hefyd. Y bel i gyfeiriad. Wild! Don't taro'r postyn! A bron i Cei Connah fydd yn ôl ar y blaen. Marriott. Yn ei drod McManus. McManus yn ddofn iawn ac yn canfod Josh Daniels. Fanta Daniels. Mae Leo Smith yn y canol. Daniels yn dal i fynd. Daniels at McManus! Oh, ar ora eto. Symudiad gwych gan y pen campwyr. Daniels at McManus. Dim gobaith i Firth yn y gol. Dyma Ben Clark. Clark. Di gweld yr hediad gan Jordan Williams. Mae McManus ar yr ochr bella Williams yn croesiad. McManus i gefn yr hwyd. Dim am hiaeth. Y funud y gadawodd y bêl droed Jordan Williams. Na fydda Declan McManus yn canfod cefn yr hwyd. Chislevic. Chislevic. Pas gelfydd unwaith eto, campus allan a Jordan Williams. Wanta Williams newydd greu i gol i McManus. Jordan Williams! Os gyn Cei Connah ddim ateb o gwbl i ddewiniaeth y Seintiau Newydd ar ddechrau'r ail hanner yma. Seintiau Newydd 5, Cei Connah 2. Pasg. Williams. O, hyfryd yn ôl i lwybr y Clark, Ben Clark. Clark yn dal i fynd, Clark. A Leo Smith, tasg hawdd i Leo Smith. Rwyd o'r chweched i'r Seintiau Newydd. Da ni yn y funud ola o'r 90. Halen yn y briw i'r ymwelwyr. Mae'n gweir go iawn y Seintiau Newydd 6. Cei Connah 2.